Diyor ki Türkiye neden bu kadar ucuz? A Big Nasıl ucuz lan? Mac meal, 2 patties. Amına koyayım, gelirsen yurt dışından ucuz tabi. Dolar bizde 25 lira amına koyayım. Ya ben de diyorum lan, ne diyor bu amına koyayım he? Fries and a soda, $3.30. 3 dolar tabi, sana göre 3 dolar Like, doğru. literally affects everyone in Turkey when the dollar just goes up. Lan ben de diyorum, ne diyor bu amına koyayım? Why is Turkey so cheap right now? And I mean cheap. Starbucks salted caramel latte, grande, $2.60. 25-minute taxi, $6. Bottle of Coke, 50 cents. 10 Oreos, 65 cents. Pasta, 30 cents. Doğru moruk, böyle bakınca biz çok ucuz bir ülkeyiz hakikaten. Bak şu an bana var ya, bir şey söyleyeyim mi? Almayarak arabaya can ver, şu an bana bir şey geldi. So let's be honest. As a tourist, this is Turist olalım, turist olarak biraz diyor kind of cool. But for the 84 million Turks, ama diyor Bunun altını 84 84 milyon Türk için var mı altyazısı? Ben niye size tercümanlık? Varmış. not so much, because the Turkish lira is reaching new lows compared to the US dollar. Life gets much more expensive. My money doesn't have any value. If the Ablanın Türk olduğu o kadar evden anladım. Ev. currency is just like going down and going up, this is literally affects everyone. Food is cheap for me since I've entered the country with my US dollars. Ne yiyorsun? All right, Tavuk so döner. this is about 500 Turkish lira, which is about 67 US dollars. So right now, one US dollar gets you around 7.5 Turkish lira, which is a lot 8 more oldu than paşam what it o. once was 8,5 Reis hatta. 8,5 şu an. Şu an gelsem amına koyarsın ortalığını. Daha da just a few Aynen. years ago. 3 years ago, this $50 bill would have gotten me 175 lira. But today, $50 gets you 375 lira, which means I'm going shopping. Arkadaki amcaya bak. A burger at a local burger shop, $1. Combo donut Oğlum bu arada Kızılkayalar en iyi ıslak hamburger yapan yerdir ha. chicken lunch, $2.80. Basically, a cup of coffee is $1.60. A burger, $1.85. A button-down shirt at H&M, $3.33. But for those Sikik H&M'e gidersen öyle tabi, bak beni kızdıracaksın şimdi sen he. living here, this all means lower wages and a H&M'de de 20 lira lan tişörtler amına koyayım. more expensive life. The thing that I want is just like keep the Turkish lira stable, like as much as possible. This is what our economy will increase once Oğlum bizim siyasiler acaba dolar hesabı yapıp mı ekonomimiz çok iyi diyor. Ben o bak şimdi bitmiş bile düşün oğlum, neyse beni hapse attırmayın. It affects everything in Turkey. The money is getting lower and lower. Last year, I earned money $20 for a day, but this year, $15. Kardeşim hayırlı işler. Aynen Aras Kargo. La sen ne güzel tweetler atıyorsun öyle. Yeah, it's simple. It's from H&M. This one is last year. It was 50 Turkish lira, but now it's 90. So wait, why was a shirt that he bought at H&M almost doubled in price, from about $6 to $12? Let me head to an H&M to figure this out. Imagine you're H&M, global company, and you're expecting to get $20 in revenue from selling your H&M İsveç'in miydi lan? Galiba İsveç'ti. shirt here in Turkey. But because the lira is so volatile, you ended up getting $10 instead. That means you just can't rely on a currency Nereli bu that's çocuk lan? Hı? A Big Mac meal, 2 Bilemedim. İsveç'inmiş abi bu arada. İsveçli mi bu? Evet. Oğlum H&M değil, Abdin lira. H&M İsveç. Abdin H&M lira. İsveç'in Why abi. does one Big Mac Abdin. Yazmıyor ki nereli oldu. Bir şey söyleyeyim, biz size kesin Dünya Kupası'nda koymuşuzdur ha. Los Angeles yazıyor abi, Dubai. Dubai. Amerika'da yener bizi amına koyayım. Artık futbolda da başarımız kalmadı ki.